Buenas tardes, hoy vamos a celebrar juntos el Día de Muertos con uno de los sones mexicanos más antiguos y más bonitos, como es la sandunga. De abrir esa sepultura, sacaría a mis dos hermanos. Y además voy a probar chuches mexicanas que me ha mandado mi prima desde México con chile picante, así que no te lo puedes perder. Este son es precioso porque llora pero al mismo tiempo baila con la muerte. Hay 1000 teorías sobre el origen de la sandunga, que tratan de explicar tanto su origen como su significado. Durante décadas se pensó que la compuso Máximo Ramón Ortiz en 1853, por unos textos en los que se menciona a un tal Ortiz, pero nunca como autor, en Tehuantepec. Y se fue extendiendo la leyenda de que compuso la sandunga en homenaje a su madre, cuando la vio en la sepultura por el dolor tan fuerte que sintió por su fallecimiento. Pero muchos estudiosos han descubierto nuevos datos sobre su verdadero origen. Primero, fijando la atención en el significado de la palabra, ¿qué significa sandunga? En zapoteco, una macrolengua que contiene hasta 62 variantes lingüísticas que se habla en lugares como Oaxaca y otros sitios de México, se escribe sa, du, ga. Sa significa música, du significa onda, profunda y ga significa esa, por lo que viene a decir esa música profunda. Pero otros autores defienden que no es posible entenderlo del todo en zapoteco, porque en du también es lamento, provecho, acabado, satisfacción, fiesta, bajo la higuera, raíz, etc. Dependiendo del contexto podría significar infinitas cosas. Otros investigadores dicen que proviene de la sal. Y es que en Andalucía durante el siglo XVIII había mucha población afrodescendiente, muchos eran esclavos. Y en bantú, un conjunto de lenguas africanas, casualmente, sar significa sal, como hablamos los andaluces, la sa, indunga significa pimienta. También en el Congo, ndungu es pimienta, picante. Sandunga era sal y pimienta, para referirse al salero picante, el arte picarón de la mujer andaluza. Y de las gitanas, porque sandunga también existía en el dialecto caló, la lengua de los gitanos. Y desde Andalucía esta palabra se extendió a Cuba, a México, Uruguay, Chile, Puerto Rico y otros países. Y casualmente el musicólogo Jerónimo Vaqueiro Foster descubrió que el 3 de diciembre de 1850, años antes de aparecer Máximo Ramón Ortiz en escena, se estrenó en la Ciudad de México un jaleo andaluz que llevaba por título La Sandunga. Esto tampoco nos asegura que la sandunga fuera compuesta en ese año para ese espectáculo, sino que probablemente ya se llevaba haciendo mucho tiempo atrás. En aquella época los géneros y los estilos musicales no eran algo fijo y los jaleos se acercaban mucho a los fandangos, a las tonadillas, incluso a las jotas. Solían ir en 3x4 o en ese compás de amalgama que mezclaba el 6x8 por 3x4, con ese tacata tacata tan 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 tacata tacata tan tan tan. Solo que en la sandunga está ralentizado. Saber de dónde viene con certeza, pero parece que era una melodía popular andaluza con influencia africana, gitana, y que al llegar a México se impregnó de todo ese sabor de su chile picante, con esa forma de acompañarlo a la guitarra tan especial y mexicana, y tantas letras distintas que los poetas iban añadiendo a este son tan popular, configurándose como parte de la cultura tan rica de Oaxaca, Tehuantepec, Juchitán y otros lugares. La sandunga incluso llegó a convertirse en canto de guerra de los zapotecos. 2, 3, 4. Ya no importa quién la compuso, porque se ha convertido en un himno ismeño con personalidad mexicana. Y hablando del chile picante, mi prima me ha mandado desde México unas chucherías que son la caña y quería probarlas con ustedes. Le mando un abrazo gigante a mi prima desde aquí y vamos a probarla, ¿no? Os puse una foto y me dijisteis que estas eran vuestras favoritas, pero voy a empezar por el pelonazo. Vamos allá. Algunos me habéis estado advirtiendo seriamente que tenga cuidadito con el chile picante, porque en México estáis ya acostumbrados, pero mi paladar creo que no. Está pegajosito. Pero ¿esto cómo es? ¿Esto qué chupo esto o qué? Supongo que se come desde aquí, ¿no? Está buenísima, me encanta. Tiene como sal, está buenísima, ¿vale? Sabe como a limón y sal. Delicioso. Es que es como cuando te echas un tequilita, su picantito, pero con su puntito de limón, de sal. Me ha encantado. Vale, y voy a probar una de estas.
sandibrochas rellenas, paleta de caramelo con chile. Vamos a ver cómo está esto. Está bueno esto, ¿eh? Es que saben como a... Tiene el trampantojo este de que va a ser una piruleta hiper dulce, pero con el punto picante es como agridulce, brutal, te estalla en la lengua. Un 10 le pongo a la piruleta. Bueno, espero que te haya gustado este vídeo. Si quieres aprender a tocar mis arreglos y composiciones, puedes hacerlo con mis partituras y tablaturas en paolahermosín.com. Encontraréis muchas mexicanas y del Día de Muertos también, así que echadle un vistazo. Estad atentos también que en noviembre voy a sacar mi nuevo libro, Guitarra Flamenca y Guitarra Clásica, dos mundos diferentes. Y si te ha gustado este vídeo, puedes suscribirte, dar me gusta, coméntame qué te parece mi versión de la sandunga y comparte el link de YouTube con tus amigos. Espero que pases un Día de Muertos muy bonito con tus seres queridos y muchísimas gracias por verlo. Pesado. Ay, sandunga, sandunga, mamá, por Dios. Sandunga, no seas ingrata. Ay, mamá de mi corazón. Pasaste por las orillas y no me quisiste ver. Ay, sandunga, sandunga, mamá, por Dios. Sandunga, no seas ingrata. Ay, mamá de mi corazón. Un limón, el limón me dio en la cara y el zumo en el corazón. Si Dios me diera licencia de abrir esa sepultura, sacaría a mis dos hermanos, Máximo, Ramón, Ventura. Sandunga, sandunga, mamá, por Dios. Sandunga, no seas ingrata. Ay, mamá de mi corazón. Malsonantes. Si me cantas, no me piques. Si me picas, no me cantes. Me ofreciste acompañarme
llora el ojo. Me llora el ojo todo el rato cantando. Cuando la vio en la sepultura... No voy a tú para abrir esto.